Choco se está llevando todo. Hay que decirle que haga algo. Mira, tengo de colores. Que lo mate o que haga algo porque nos están robando el territorio. Sí, que le ponga unos buenos. Las ventas están bajando. Sí, es muy bueno que decir. Se va a enojar. Es que no es nuestra culpa. Mira, papi. Que vaya y que lo mate y así ya tenemos el territorio para nosotras. Ahorita que venga. ¿Qué vamos a hacer? ¿Qué pensaron? Sí, pues es que la banda de Choco se lleva todo. Y cuando se enoja se pone. Ay, no, ya no. Ay, no puede ser. ¿Qué le vamos a decir? Y es hora de que venga. Ay, no. ¿Cuánto juntas tú? ¿Cuánto dinero juntas tú de los que tienes? Nada, porque los de la banda de Choco se llevan todo. Y 500 pesos prácticos. ¿Y tú cuánto traes? Solamente ¿Cómo las 300. ventas? ¿Cuánto han vendido? No hemos vendido nada. ¿Cómo que nada? Aquí ya estoy ya parado, no pueden vender nada. Pues no es nuestra Esto culpa. es dinero, esto es dinero. Pues haz algo. ¿Qué puedo hacer? ¿Qué se puede? Esto es dinero. ¿Dónde está? ¿Por qué no he vendido? Pues ya mataron a ¿Qué otra puedo hacer? banda. Vamos allá, vayan. ¿Qué quieren aquí? Se me va ¿Dónde está el Choco? ¿Dónde está el Choco? ¿Quién eres? Soy tu carnal. Quiero... No, representa, ¿qué quieres? No, representa, ¿qué Mamá, yo sé que estabas llorando por mí anoche. Lo pude sentir, mamá. Yo lo sé, yo lo sé. Cada día oro por ti, Gracias, mamá. para que puedas al camino venir. Anoche nos tiraron de nuevo, mamá. De sorpresa, no me respondas. Quieren quitarme todo el bloque, mamá. En el que vivo ya tiempo desde niño vendiéndola. Y de los cuales no tengo la familia entera. Los menores los que van subiendo, son los que quieren el punto nuestro. No les importa lo que tengan que hacer. La vida perder, o cuántos segundos yo me llevaré. Yo sé que no te gusta lo que te estoy diciendo. Que haces logras para que me salga de esto. Y que has deseado que Dios te lleve antes. Ahora no me el día que no pueda pasarme. No te preocupes, mamá, yo sé que Dios me llama. Cuando te veo llorando sabes se me rompe el alma. Pero la calle me llama, me espera. Yo tengo que soñarles a esos menores. Que desean matar de esto y cómo se les perderá. Cada día oro por ti, Y te agradezco, mamá. para que puedas al camino venir. Yo sé que Dios me está dando chance. Cada día oro por ti, Yo lo sé, para que puedas al camino venir. No te pongas la puerta, déjame ir afuera. Que ahora mismo fuego va corriendo por mis manos. El lugar donde ellos están y los voy a contar. De seguro los mandan a volar. Yo sé cómo tú sufriste con la muerte de mi hermano. Yo también lo amaba, también quedé frustrado. Tú sabes cuánto seguir adelante te costaba. Aunque yo sé que estoy en el camino equivocado. Porque papá nos abandonó, porque nos dejó. Si tú fuiste una esposa, ¿por qué te engañó? Dejó una madre con dos hijos, un hogar destruido. Familia sin dinero y destino. Eres cuando quieres darte lo que nunca has tenido. La casa que soñaste, lo que siempre has querido. Yo sé que para ti tú es lo más importante. Pero quieres que de esta vida yo me aparte. Ese sería para ti el regalo más grande. Cada día oro por ti, Yo lo sé. para que puedas al camino venir. Yo sé que Dios toca a mi puerta. Cada día oro por ti, Me está llamando. para que puedas al camino venir. Increíble, ahora me encuentro en el club donde están los suscritos y no puedo creer lo que mis ojos han visto. Desde la camisa roja que es el que me toma mi mano. Me pregunto si soy yo soy el diablo que la ha enviado. Me estoy apuntando la cabeza con mi alma, pero escucho una voz que me dice no lo hagas. Mi es la
la venganza. Yo soy el que paga, yo soy el Señor al que tú no reclamas. Me caigo de rodillas y ahora no sé qué hacer. Las lágrimas me salen, no las puedo contener. La voz me sigue hablando, no hay nadie a mi lado. Me estoy volviendo loco porque estoy llorando. Ahora comprendo lo que es el perdón, lo que Jesucristo es supremo en la cruz murió. El perdono a mis padres por haberme abandonado. El perdón a mis amigos, los que me han traicionado. El perdón a este chico por matar a mi hermano. Cada día oro por ti, Gracias, mamá. para que puedas ser camino de mí. Ahora conozco lo que me estoy perdonando. Cada día oro por ti, para que puedas ser camino de mí. Gracias, gracias, Cada día oro por ti, para que puedas ser camino de mí. mamá, abre la puerta, creo que me están siguiendo. Mi corazón se altera, es fuerte lo que estoy sintiendo. Por favor, ponte de pie, no tienes que arrodillarte. Y pon mucha atención a lo que tengo que contarte. Yo sé lo que has sufrido por la vida que tú tenías, tantos dolores de cabeza que te provocaron. Pero no tenía más opción y la necesidad me dijo que en la calle encontraría tu felicidad. Desde niño no te he visto sonriendo, desde que papá murió, destrozado la vida sufriendo. Y para colmo, como si esto fuera nada, todo se derrumbó con la muerte de mi hermana. Vendió su cuerpo y aquellas